akan memasak opor atau burung pergam. Satu, dua, tiga, ini pergam, kunai, warwa. Kita akan masak opor. Opor enak guys, kita mantap. Kita lanjut. Potong-potong guys, kita masak opor mantap. Ini guys, opor lagi matang ya. Jos mantap. Kan guys, mantap. Gimana dek? Mantap. Mantap, enak. Aku tadi habis makan itu. Tambah lagi kah? Kok tambah? Tambah. Tambah nasi. Oh iya, tunggu dulu ya.